Ba. Oh, wow. Sumudon? Sumudon sa mga ano? Yan. Yung ano is snow? You like snow? Snowman. Tuwan-tuwa yung mga bata, oh. Naglalaro ng snow. Ganda, oh. MJ. Ah, hey. Ah. Play sila. Snow. Ay, may snow. Snow. MJ, say snow. Snow? You like snow? You know? Snow. Ayaw. Ay, mga bata, oh. Tuwan-tuwa sila, oh. Ay. Nalo na si MJ. Atangkit. Puro ano na yung buhok. Buklari si MJ, oh. Ano si MJ, bula, oh. Puro bula na. Puro bula na. Ganda, no? Puro snow na. Snowman. Gala na naman kami ni MJ. Sana naman si MJ. Wak-wak na naman si MJ. Ay. Doon. Tayo dito sa snow, oh. Ayun, oh. Sa snowman. Ayun. Snowman. Ayun. MJ. Hiram lang kay kuya. Paano daw sabi ng fish? Nak. MJ, paano daw sabi ng fish, nak? Patingin nga. MJ. MJ. MJ, paano sabi ng fish? Paano sabi? Ay, laki ng fish, no? Wow. Laki ng fish. Dito ka. Itang burger po si MJ. Merienda ni MJ. Hamburger ng Jollibee. Yay! Yes. Dito po kami sa park, oh. No? Oh, mamaya magtakbo-takbo na si MJ dyan. Wait natin mamaya na yung lights, na. Makita mo ulit yung mga lights. Yummy. Yummy yan na. Favorite niya yung burger. Yes. Happy. Christmas tree. Yan. MJ. Ah. Ganda ng lights. You like Christmas tree. Oh, pretty.
beautiful Christmas tree. Pamilya. Sablayan Children's Mini Park. MJ. Yan si MJ. MJ. Kagala ka na naman. Pagod ka na kakatakbo mo kanina. Saan? Doon, ganda na. Flying kiss daw muna MJ, flying kiss. Flying kiss. Ayaw. Ganda ng lights na. Doon. Walk po kami ni MJ dito. Yan. Picture si MJ. MJ, flying kiss daw muna. Ay, papogi. Papogi. Oy, papogi mo na. Pogi. Wow. Wow. Flying kiss daw muna, flying kiss. Paano flying kiss? Mwah. Mwah. Na ulit yung snow. Snowman. We wanna be a snowman. Yay! Dali. Tingin. MJ.